Вани, Джани, Джани, Вани. Джани, Вани, Вани, Джани. Матакай, пали, пали, ха-ха-ха, ха-ха-хай. Трахмача, трахмани, нирвани. Идем встречать Азальку. Наконец-то, дуҫтар. Ой, Алла, ҡапҡасаны. Азалия ҡайтты. Аллаға шөкөр. А то до такой степени һағынып ҡыҙымды. Прямо илап бөттөм, ҡайғырып бөттөм ҡыҙым өсөн. Переживать итеп бөттөм. Потому что, представляете, мы, дуҫтар, последний көн лагерҙа Азалия ауырып киткән. Башына эҫе һуҡҡанмы, нимә эшләгән, тошниткән, башы ауыртҡан, танауына ҡан килгән. Шунан һуң сәғәт төнгө берҙә воспитательница звонит иткәйне бит инде, вожатый. Мин вообще ҡотом осто. Төнөн йоҡлай алманым, әллә нимәләр уйлап бөттөм. А вот и, друзья, Азалюшка Пампушка едет. Бөгөн ҡыҙымды үҙ таптай ҡыҙымды ҡосаҡлап тороп йоҡлайым. Алла, тапап китә инде. От камеры йәшенеп ултыра. Уже шаурма һатып алғандар. Ҡара әле. Мин бында юҡ. Давай сыҡты. Бөлекәсем. Чего, по шаурмичкам соскучилась, да? Ябығып бөткән. Ой. Ты моя маленькая. Че, һағынманың, что ли? Да. Давай, ҡосаҡлай. Дай. Бөлекәсем, иди у меня. Какие впечатления остались от лагеря? Я теперь умею ругаться на башкирском языке. Короче, дуҫтар, Азалия лагерҙан ценный опыт алып ҡайтҡан. Хәҙер ул умеет ругаться матом на башкирском языке. Не матом, смотри, а льет путинда кулек, потом дундук бисә. Дундук бисә. Сегодня у нас любимое блюдо Азалии. Бында беҙҙең ана, куриная грудка жарится итә. Бында һалдым куркума, ҡыҙыл борос, тоҙ. Обычно мин с овощами вместе, дуҫтар, жарить итә инем. Бына бында беҙҙең овощи. Бында морковь, болгарский перец, һуған һәм ни, фасоль стручковый. Бына. Был юлы отдельно жарить итәм, дуҫтар, потому что минең видеомейкер Диана ашамай ит. Ул вегетарианка. Почему вы ашамаете ит? Потому что животных жалко. Животных жалко? Да. Шуға ла обморокка ҡоларға йөрөйһөң. И бледная слишком. Вот же жоп черный. Постоянно в обморочном состоянии ходят, дуҫтар. Шуның арҡаһында насар эшләй. Потому что ит ашамай, ит ашар кәрәк. Когда ты решила стать вегетарианкой? В сентябре. Че, в сентябре что случилось? Ничего, просто поменялся взгляд на мир, на еду. Да? Ага. Как переносишь? А когда мясо жарят, вот запахи такие вкусные, шашлыки, неохота? Нет, неохота, мне иногда от запаха просто противно становится. Да? Обалдеть, Но я прикиньте. сейчас ем рыбу, потому что у меня недостаток белка. Вот так вот. Ит ашамаһағыҙ будет недостаток белка һеҙҙең, дуҫтар. Азалия лагерҙан йөрөп ҡайтҡайны бит. И тыңлай башлаған группа Етегән, Әбйәлилдең группаһы. Представляете ме? Башҡорт йырҙар тыңлай. Я йырла. Йөрәгемдә һин генә, яндырымда мөхәббәт. Вот что лагерь делает с детьми, дуҫтар. Да, беҙҙең отварной рис. Беҙҙең Азалия вообще ныҡ ярата ошо блюдоны, дуҫтар. Вот он. Рис всегда беру басмати, уже много раз об этом говорила. И эшләйем только сливочный май, да. Басмати рис обалденно вкусный. Дорогой, конечно, но вкусный. Бәләкәй генә ошо ғына һауыты тура нимә тип алдырға икән. 100 һум. Так, короче, дуҫтар, бында беҙгә приехали ни родители. Һаумыһығыҙ? Нимә тикшерәһең? Тикшермәйем, йүнәтәм бардак. Инеп өлгөрмәгән ошо минең бардакты ҡарап йөрөй. Һаумыһығыҙ? Ҡыҙым, бына бындай миндекендә берҙә лә кешелә юҡ. Был нимә? Бында сәй үләне теге. А, Бер ящик сәйүләнеп килгән. Ҡара, ҡара. Ҡарағат, эй, О, ҡарағат ҡарағыҙ, дуҫтар, Зәки ағай. Бер Бер ящик миңә сәйүләнеп килгән. Төнө буйы йыйып О, өлгөртөп булды. Ул уже кипкән инде, киптерергә кәрәкмәй инде. Кәрәкмәй, шөкөн асып ҡуя. Ага, рәхмәт. Зәки ағай всегда оригинальный букеттар алып килә миңә. То ҡарағат япраҡтарынан букет алып килә, то миндек алып килә. Самый интересный букет и оригинальный у Зәки ағай. Эй, быны тәнгә генә ҡуйып тора, шопырға. Ай, рәхмәт, итеп. Әйҙәгеҙ. Ҡыҙым юҡ. Эйе. Эй, ябыҡҡан. Привет. Ҡыҙым. Такой странное. Что это? Өләсәй, морская капуста һиңә килә. Эйе. Уже готовый здесь. Южнокорейский. Атоми компанияныҡы. Морская капуста. Туғандар беҙ өйрәнеп алған хәҙер. Кемдең щитовидка менән проблема, ошоно ашаһындар. Не, ҡыйбат түгел, мына ошо упаковкала мына икәү 800 рублей. Нисек, Азалия? Странно. Странно инде ҡыҙым. Полезный. Ашарға була бит, тәмле. Ашайһыңмы, Азалия? Давай не аша, һинең нейеңә кәрәк обязательно. Мына ҡыҙым миңә подарок. А то йодомарин менән генә беҙ не выйдем. Был обязательно кәрәк. Бында йода күп. Морской капустала йод вообще күп. Советский Союз ваҡытында магазинға барһаң, ошо морская капустанан башҡа бер нәмә лә юҡ ине. Мин шуға иҫтәйем аны. Хәҙер алтын урында. Хәҙер алтын урында. Ай, хәҙер ҡыйбат тора, алтын алтын хаҡҡы белән элек магазинда теҙелеп яталар ине белән. Ай, башҡа бер нәмә лә юҡ ине ашарға. Мына дуҫтар, Зәки ағай ҡарағат лично миңә йыйып Бөгөн килгән сәй эсергә. Теге бәрәңге төйәләр, шул нәрсә инглизсә төйҙөм, шунан һуң теге быр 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 эшләттем дә әйтәм. Бал салырға уйлаған инем свежий. Ни? Рәмил яратманы, Миләүшә дә яратмай әйтәм. Үҙе нәрсә кәрәк шуны салай. Кем белмәй, дуҫтар, белеп ҡуйығыҙ, Зәки ағай үҙе вареньелар эшләй. Короче, мына дуҫтар, күптәр һорайҙар, ҡайҙа Зәки ағай юғалған да ҡайҙа юғалған тип. Инстаграмда ла һорайҙар, ВКонтакте ла һорайҙар, ҡайҙа булған Зәки ағай, ҡайҙа булған, бөтәһе лә юғалтҡандар. Шуға мына Зәки ағай үҙе Юҡ, комментарий бирһен. мин живой, здоровый. Әйбәт, иҫән һаумын. Әҙерәк шиләп киттем. Лечить итеп алдым, операция яһаным. Хәҙер нормально. Рулдә йөрөйөм. Аллаға шөкөр. Лечение алабыҙ. Аллаға шөкөр. Что самое интересное, когда я, мына, который раз уже замечаю, это Зәки ағай рулдә булһа, әсәй артҡа ултыра, әсәй рулдә булһа, Зәки ағай артҡа ултыра. Почему, не знаю. Ҡыҙыҡ. Я шулай эшләй, шулай эшләй. Бында рәхәт бит, ел эҫтә, анда рәхәт, ятаһың, бараһың. Ладно, рәхмәт итеп. Рулдә барыбер, ҡулда барыбер йөрөйсөң. Babylon, yeah, boom boom Babylon. Бешмәгән дә һуң ул. Альберт. Нисек бешмәгән? Ну ҡайҙа бешкән һуң, мин аңламайым. Не, булар нәмәки. Ул еще уға ҡошина. Лучше турғайҙар ашап ултырам. Нимәкәй? Үҙе варенье ярата малиновый. Ну турғайҙарға тоже кәрәк тә һуң ашарға. Һин как будто малина варенье ашайһың. Блин, я о тебе думаю, ведь. Обо мне думаешь? Нимәкәй? Хәҙер уже йыя башлағас йыябыҙ инде белән. Йыяһы килмәй аны. Әйҙә мин һыу һибәм лучше. Ай, ә мин нимәкәй берҙем йыйырға тейешмен. Һин бар кер бит. Һин бит малина йыйыр кәрәк, малина. Был ваҡ малинаны кем йыя? Кемгә кәрәк ул? Өрөләрен генә йый. Әйҙә вообще жумайыҡ. Нимәкәй? Все булды, әйҙә. Беҙ өйҙә контент төшөрҙөк. Нимәкәй, давай ей теперь. Бер биҙрә йыймайынса ҡайтмайбыҙ. Беҙ и так өйҙә бит. Өйгә ҡайтмайбыҙ, пока бер биҙрә йыймайынса. Ой, я монда сдохнем. Вот так, я тебе говорила. Все булды, әйҙә. Нимәкәй, бына һәр нәмә эшләтәбеҙ. Быны ашайбыҙ. Спокойно диванда ята инем, дуҫтар, был килеп ингән. Малина йыйыр кәрәк, турғайҙар ашай. Бына беҙ йыйҙыҡ малина, дуҫтар. Бер биҙрә. Ашарға етә. Альберт хәҙер варенье эшләйем ти. Мә, тот. Варенье эшләйем. Тәмлеме? Не, һауытҡа һал да, ашарһың просто. Будешь малину собирать? Нет, я пиво буду пить. Видели бынан? Эшләпәһен кейеп алған бит әле. Малина ем тип. Не похож на Мишку, который малину кушает. Ошо ниҙе алъяпҡысты миңә өләсәйем подарок итте, представляете ме? Бына Миләүшә ти, видео төшөргәндә ти, ҡамыр менән булғанда, аш-һыу бешергәндә алъяпҡыс тағы бер тине, сепештәр менән. И был мишкалармы, белмәйем, короче, что-то непонятный какой-то зверек. Вот, шуға алъяпҡыс бәйләп алам, чтоб өләсәйем ҡәнәғәт булһын. Күрмәй бәләкәс. Слушайте, я, короче, услышала новости, ведь бер таныш косметологты осраттым, этой. Ул әйтә, Миләүшә, давай эсеңде кәметәбеҙ, ти. Все же знают, что у меня живот как у беременной. Вот, эсте можно кәметергә, ти, какой-то липолитик ҡабыйҙар эскә. Вот, хотела узнать, если среди моих подписчиков есть врачтар, пожалуйста, скажите, это безопасно, мы, стоит мы колоть это липолитики или нет? Прошу вас, окошко ҡуям, шунда яҙығыҙ. Бешерәбеҙ, дуҫтар. Кәбеҫтә пирожкиһы. Бында һалдым бер иҫке ҡаймаҡ тора ине холодильникта. Шунан һуң ике күкәй һалдым. Шунан һуң бер стакан кефир ҡуйҙым. Шунан һуң тоҙ һалдым. Шунан һуң хәҙер һалам он. Вообще тесто дофига була. Бисмиллахиррахманиррахим. И, дуҫтар, еще мин хәҙер өйрәнеп алдым, evet, вместо соды һалырға разрыхлитель. Вот. Разрыхлитель һалһаң, вообще прикольно килеп сыға. Бисмиллахиррахманиррахим. Бисмиллахиррахманиррахим. Тәмле булһын, уныһын ашарға яҙһын. Бына күп кеше әйткән була, нисек ашарға бешерә алдынан бисмиллахиррахманиррахим тип әйтмәйһең. Мин, может, эстән әйтәмдер. Тоталар да әйтеп әйтәләр шул миңә, ҡыҙыҡ ҡына. Мин всегда говорю, между прочим, бисмиллахиррахманиррахим. Ҡарағыҙ, мин күпме ҡамыр эшләнем. Это на целую роту солдат етә. Мин вообще мера белмәй торған кеше. Вот честно әйтәм, дуҫтар, мин мера тигән нәмәне белмәйем. Если мин ашайым, evet, ашайым от души, чтоб даже меня тошнило. Представляете, это очень плохо, конечно. Если мин эсәм икән, то эсәм от души. Но это имеется в виду сәй ҡымыҙ. Если берәй нәмә бешерәм икән, мин күп итеп бешерәм. Вот пирожки бешерәм икән, мин күп итеп бешерәм. Ҡоймаҡ ҡоям икән, мин күп итеп ҡоймаҡ ҡоям. Аш бешерәм икән, ҙур кастрюль бешерәм. Вот шундай кеше мин. Хотя мы хлеб не едим, дуҫтар. Вы же знаете, мы уже ике аҙна икмәк ашаем, представляете ме? Но пирожки это не хлеб. Это пирожки просто. Можно их кушать. Это Азалия. Чё? Чё смеешься? Ничего. Скажи. Элек беҙгә ололар әйтә торғайны. Эштән ашаһаң, тәмле була. Такие интересные это. Эштән ашаһаң да, между прочим, тәмле. Никакой разницы нету. Тегеләй ҙә тәмле, былай ҙа тәмле. Это Азалия. А когда не работаешь и кушаешь, вообще вкусно. Точно. Бына ҡарағыҙ, беҙҙең бит бында бит картоф сәстек бит инде бит. Нифига ла сүп сыҡмаған. Бына какой-то бында бер странный участок бит. Ҡарағыҙ, сүп вообще әҙ генә, только ошондай ҙур ғына нейҙәр, сүптәр. Сүп үләндәре. А так вообще мало, почти юҡ. Бына наконец-то ни сыҡты беҙҙең картофтарыбыҙ уже сәскә ата башлаған. Хотя бы чуть-чуть бына выдрать надо. Вообще кошмар. А чё такие они большие, Альберт? Батыр, утамаһаң шулай инде. Ну, бәтәс, аны нимәһен утай, анда утарға бер нәмә юҡ бында. Только картошка. Рәхмәт әйт, шулай ғына булған. Рәхмәт. Ҡарағыҙ, Альберт уже ни, кәтмәндәй башланы. Картоф күмә башланы. Беҙҙең әбей яҡтарында картофты күмәбеҙ тибеҙ. А Нуримандар кәтмәндәйбеҙ тиҙәр. А? Беҙҙә күмәбеҙ тиҙәр, ә һеҙ кәтмәндәйгеҙ тигеҙ. Кәтмәндәй әйтте, сүбен, ә күмәләр күмәлү. Да? Ана Альберт күмеп йөрөй. Это не муж, а не женское это дело, шуға мин огородҡа сыҡманым. Я буду готовить пирожки, а он будет картоф кәтмәндәргә. Чего ты не улай итеп ҡортто кеше үлтермәй ҙә, Альберттың мәйле, ул үлмәй нифига ла. Я бер он инәң генә, мин алар хәҙер. Бөтөрә что ли? Травить итергә кәрәк уларҙы. Ҡара, мына бында ла весь. Ҡарағыҙ, дуҫтар. Бахыр картофты почти ашап бөткән мынау оранжевый придурок-тар. Давай, кыш бынан. Кыш тип алай ғына итмә уларны үтергә кәрәк. Мына улай. Надо травить вообще. Травить. Бәрәңге сәскә атҡан травить нельзя. Да? Ну, Ага. Шунан һуң пока сәскә атып бөткәнсе весь бәрәңгеңде ҡорттар ашап үтә. Жить саға, давай жи. А что я-то? Я пирожки готовлю вообще-то. Не женское это дело ҡорт йыйырға. Женщина должна быть только на кухне. Иди на кухню. Ну все, я пошла на кухню. У нас очень странный картоф сыҡҡан. Берәүҙәр уже оҙон эйе. Ә берәүҙәр мына ҡарағыҙ, мына, мына. Мына күреп тора, берәү ҙур, ә берәү бәләкәй. Һәйбәт итеп китмәнде. Не тяп-ляп. Альберт, Үҙең тяп-ляп яма. не тяп-ляп китмәнде инде. Ҡая тяп-ляп ти. Ну, һин тотҡан унда весь күмгән дә ҡуйғанһың. Я мин күмеп бирәйем инде. Ну, уны бит ошолай итеп түңәрәтеп күмергә. Алай түгел. Ошолай күмәләр. Аҡыл өйрәтә берәү. Күмгәне лә ғүмерендә. Мин эшләп юҡ ти. Юҡ. Мин вообще-то ауылда үҫтем. Ай. Давай, Тодор, расскажи, что тебе в лагере больше всего понравилось. Больше всего мне понравился сон час, потому что мы на нем спали. Дискотеки были прикольные. Дискотеки? Да. На кружках было прикольно, потому что мы сидели и этот налепки какую-то фигню лепили. Булочки в столовой. Булочки в столовой. Булочки. Ирәндек лагерының поварҙарына ҡайнар сәләм. Азалияға оҡшаған һеҙҙең булочкаларығыҙ. Беҙҙең инештең ярына оя ҡорған ҡарлуғас, ҡарлуғаштың хәбәре юҡ, янында һин булмағас. Беҙҙең инештең ярына оя ҡорған ҡарлуғас, ҡарлуғаштың хәбәре юҡ, янында һин булмағас. Беҙҙең инештең ярына оя ҡорған ҡарлуғас, ҡарлуғаштың хәбәре юҡ, янында һин булмағас. Ҡарлуғаштың хәбәре юҡ, янында һин булмағас. Что вы скажете по поводу ваших пирожков? Горячие. Капец горячие. Вкусно? Очень вкусно. Ныҡ тәмле. Хатар ныҡ тәмле. Тел йоторлоҡ. Тесто нежнейшее. Ҡыҙҙар, обязательно һалығыҙ. Нимәкәй анау разрыхлитель. Тесто просто нежнейшее килеп сыға. Обалденно тәмле. И запомните, пирожки это не икмәк. Можно есть хоть сколько. Что делаете? Секретничаете? Соскучились, да, друг по Да. дружке? Она Да. показывает мне, как у них там весело было. Да. Она похудела, кстати. Да. Говорит, невкусно кормят. Но... И По сравнению с вами просто. О. Азалия сразу, нет, вкусно теневают, Азалия. Булки вкусные ей понравились. Прикольно. Но я сейчас подумала, такая, сейчас какой-нибудь тракторист мне напишет, которого я игнорирую в директе в Инстаграме, типа, да пиши, ответь мне. Я не знаю, как они меня находят. Че, Евгения, тракториста пишет? Что ли? Да, Откуда ты знаешь, что он тракторист? потому что там есть фотка на тракторе. А не мә, не, трактористтар оҡшамай. Ну, не знаю. Я немножко хочу. Ауылға ҡайтаһың. На, я Ирең хадр буду. тракторист була. Тебе тоже не нужен тракторист, ма? Нет. Ә һиңә кем нужен? Чунгук? Миллиардер. Бөтәһенә лә миллиардер кәрәк. Кәрәк. На вас не напасешься миллиардеров инәм баштары. На КамАЗе, но не на тракторе. Хотя бы КамАЗист Аделинаға яҙығыҙ. Аделина до сих пор одна. Вот сволочь-то. Кем өсөн мин шул ҡәҙәр пирожки жарттым? Фарфор ашап торалар. Оятһыҙҙар. Короче, дуҫтар, представляете, күпме пирожки жарттым это. Мына ҡарағыҙ. Бер табаҡ. Мына бер табаҡ. И плюс бер тарелка. А былар ашап торалар, суши. Можно? Все, давай, пока. Пока. Пока, брат. Аделина килә лә һыу алырға. И пирожки. И ҡайтып китә. Да. Все правда. Яҡты пирожкиларын да ашап. Еще ҡайтып китте. Сами жаловались, что никто не кушает. Зато я кушаю, с какой любовью, даже с собой увезла. Вот единственное, Аделина ашаны минең пирожкины. Вообще обидно даже. Мин һаман ашап йөрөйөм.